Ning. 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 Sing makita matakon. Kal sing takonang, Ning. Ada rerama teka kal sing ngajak ngomong. Sing, Ning. Mungkin, Pak. Sing, Ning, kal ajak ngomong, bapak teka mai. Ajak, Pak. Jani ada, jani lakar teka mai. Yén sing tutug pedalem, yén ditutug raga mabalik ibuk sing to. Tepuk panak ajak ngorta, yén nyak ya ajak bapak ngorta, ortang jani. Ada kurenan yén nyak ya ngorta, ortang jani, yén nyak, yén makita ya. Makita ngorta, ortang dini apa nu duané ngurin bapak mai, bapak ningeh. Pang pak nuang. Kal gaén tepung tawar, Bapak. Kayang né, Pak. Dija to kal gaénang to? Lod. Di tengah. Tengah. Jak onyang. Jak onyang. Jak onyang, jak. Jak onyang kal ditu milu. Jak onyang. Kat kenyaman raga ditu. Ditu. Ditu pragat cepok tadin kéto. Napang tawang pak gén ya. Pang dingeh pak gén ya. Pak sing nuntut apa-apa. Apa pak sing nuntut to. Pang kala dingeh kan jani kal matepung tawar ya konéna. Yén dingeh munyin aba-aba apa suit-suit. Bapak sing bisa gancang majalan nyemak banten sing kéto. Banten apa ya mandemang? Banten apa ya kal macacah? Bapak ja ada ba ditu ning da semenang saya nah. Pak da semenang saya gén banten bapak nak nu ngidang cecak cicing kal nyemak banten. Bapak nu bisa kal ngulah-ngulah dija banten kal katur, niken kal mapicau, dija kal tongos bapak nak bisa nu nawang. Ningeh munyin nak jak liu bapak kal préreng kal dingang bapak. Pang sing kadi panak nepuk nglara, cucu nepuk nglara, kurenan nepuk ngisang-ngisara. Sing kéto. Sangka lu apak jani ko kéné kal dadi pengayah, kal dadi madan nyeneng miasang sing kéto ning. Bapak kal miasang panak, pang ada nyen lakar okas ngengen panak. Luung bapak, pang luung panak tepuk. Yén bapak dini kuang panak bapak sebet adi nepuk madan pakeweh kan kéto. Kéngkén ngeban né bén. Kija ya lakon né bén sing kéto kena bapak. Yén jani suba ada dini, bapak ada né kal orang bapak jani né penting-penting orang bapak nah. Né sing penting bapak sing orang. Bapak nang ngidih banten bedik di pempatan nyenang. Gén bapak ditu pras pajati tipat kelanang di pempatan agung sing kéto. Pras pajati tipat kelanang di pempatan agung. Saureh bapak pangulih, bapak pangayah, jani bemed bapak ngayah. Ditu di numanan Prajapati, bapak sing ngidang mulih nguber sing kéto. Yén sing kéto bapak tetep nu ngayah di Prajapati, sangkal ben kayang ngena ganing. Kayang ngena gai. Baning. Kayang ngena gai gén bapak pras pajati tipat kelanang besik di pempatan agung nah. Anggon misi pis bolong dah dua. Baning. Tu idih bapak jani mai. Yén unduk utang-utang bapak nak mabayah kan kéto. Kadén mabayah. Bang. Kadén mabayah to. Bapak sing ngorang né suba-suba, jani bapak ngorang né sing ada. Né sing ada nén banten pemamit di pempatan agung ngeling pidan sing ada. Ani kayang né ba sing rangkar ngenag di banen semeng né yén ditu di mekere ngenag ai. Banten itu ba bapak bang idih, banten prasantun. Prasantun besik. Pang bapak sing peteng ngengken Ida Batara. Ngudiang ya nak, bapak pang ngidang. Ngudiang-ngudiang ya nak bapak kal milu. Pang dadi bapak nyen ngetut panak mulih. Pang ngidang bapak mataki-taki. Oh, ba kena banten. Apa idih sing apa ben lian ngen munto. Banten santunang di pempat né. Kayang nak ngena kéto. Jani ada jani banten bapak nyen kal pangidih bapak. Gén panak, gén kurenan apa ngelah jani dini tanjang pang kena benagih. Pang lah. Apa bang? Kopi. Anu kopi jak jaja. Kopi jak jaja. Kopi kan bang dedek dan jaja kadang sing ya. Jaja bang, jaja bang. Bang jaja. Jaja apa? Ai dedek nak pakai tu nak bawa anu né. Jaja jak kopi tu bang. Anda na sing jaja kan bang dedek. Ketun kopi bang dedek. Kopi, kopi. Bukan ada kopi dak. Jaja jak kopi bang. Buka, buka. Buka, buka. Bang, kopi. Ngopi aja, Bang, deh, deh. Kurang biasa ngopi kan gitu. Yang nih itu nih, yang, yang, yang. Yang, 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 yang. Tidur tapi beten. Nah, beten yang nih, beten. Jam, apa nak biasa ngopi sih gitu. Nah, jani ngopi, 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 ngopi. Jani, jani teka mai kan lakon bapak matepung tawar. Melah-melah nyen mai dian-dianan nih. Melah-melah nyen apa, nyen jak apa, jak dajak dajak saup apa. Ada yang mau kita nyatakan ngidih-ngidih. Di sing ya tenggiling laba kelisih, yeh ngelah jumah ya dar. Nasi gén gotol, nasi gén ada, nasi gén gotol nah ning. Pang sing kok kéné cara bapak nah ning nah. Ayo ngidang bapak terus-terus engkang nguang. Di bapak sing ngidang terus engkang nguang, pang sing panak bapak eh. Kurenan bapak ketiben ini gitu. Melang ini dis dar dar, dis dadau ngurin bapak mundo kan. Nah, dis rega ngidih-ngidih, dis sing dau keto nah ning. Tuh bapak ngidih nyen kamu tanya baju bapak nak ngidih jani. Pang sing kok kéné gén pakaian bapak ngerongo adeng gén jani bapak ngidih baju. Baju putih, saput kuning, kamen coklat, udeng putih. Apa gitu? Liang bapak umpal besik, bau. Bayang bapak tu baju amun tu ngilah pipis tu. Lah ning. Nah, yén bong lah tu bapak beliang. Dogan bebiang beliang bapak nyeneng di obral nah ning. Nah, sing nyak bapak ke pocol, bapak ke ngaba baju, baju obral ada ni nah ning nah. Tu ni baru beli ni, baru beli yang sik nyeneng. Nah, dobla do do sing nyak bapak ngon baju keto. Tu bau. Dang yang dia anu doblar. Do do nah. Antam apa nyeneng yang beliang itu. Kan jak bantam masih nyeneng beliang bapak itu nyeneng. Dang yang doblar nih. Tu kita boleh luwung beliang sih. Bogan saput kuning kengken nang sing bapak men medot nagih sing itu. Yén mapayas raga pang tian ya meseh jeneng ai. Yén mamasak mapayas bapak pang ada ya batan seh ai. Da bapak beliau udang jadi masih nyeneng. Men kena ban. Gitu. Sing dah lemah, setengah jadi beli. Pangaluh bapak ngukur gidat tu. Kengken ya gidat tu, mungkin ya gedean gidat tu. Apen luwung bengor udang kang saluk sing sepan-sepan. Jak kengken ya udang jak saluk kurang jani sing bapak nyak keto jani pang benang. Pang benah, pang benah, pang patut. Oh, keto tu dia ning. Kal bapak sing lagi apa-apa bin. Jani beli ngidih baju tu di kal di apa kalangon? Ye, di keto wae. Di mabersih apa di matirta? Di matirta. Matirta. Di ditu kal di ada di lengkung ni tu tu. Sing aba luas joh tu. Di matirta nyeneng nah. Matirta. Di matirta sejauri. Men ngorang kan tas sing keto nyeneng saput tu. Di matirta sejauri tu tu angon nyeneng. Nah, pang benah ban beli ngantos sing tu tu beli ngidih mun tu. Banten né toto idih. Ané madan nyeneng apa madan matepung tawar, matepung tawar tu idih nah. Di subané kangwang bedik-bedik ning nak bedik-bedik kanggo, bau. Bedik-bedik kangwang kanggo, kanggo bebanten masih ada bedik-bedik sing itu. Jani ben jani deh, bapak kal mau ngabean kan ning. Ngabean. Ngabean. Nah, ngabean. Misi matepung tawar né madan nyen batak nyekah tu kal milu sing. Sing, sing, roras nggih. Nah, boya gitu tu. Nak ngabean ya ada tu sing gitu. Nah, batas ngabean ada tu. Apa ya madan banten di pempat bapak bang idih. Baning bang. Batas yang baju, baju kok gitu. Kalau ada biang baju belar. Nah, ning. Nah, mun tu gén bapak ngidih ngidih sing bapak apa benang. Apa kalau orang jani liu orang di ni kurang ni kalau orang apa ben. Kal jawab munyi dia jani. Apa orang? Hah? Orang luang, Pak, udah itu. Nah. Ini keto dah bau ren ben. Tinggal-tinggal situ nah. Nah, kadang beleng pidan sing tan kutang sing. Tinggal lah, kurang tinggal situ. Kadang raga sebab atep ben gitu. Lah nasib pada jelek sing gitu. Bapak nasib jelek, sing bapak ngalin-ngalin. Sing bapak sing jumah dut nundut bapak jumah kelicak-kelicak kamu mai. Sing, sing itu ada ning. Kang wangi bapak marang muntung nyeneng nah. Idep pun ya bapak yang jadi miasal, miasal bapak ngerambang panak, ngerambang cucu, ngerambang kurenan sing itu. Ada jadi sama cucu sing ya isau kauk nen. Cucu bisa. Kauk nen. Kauk, kauk kak. Nen, nen. Kak. Kak. Hah? Kadang, Kadang kéngkéné jak apa bedik-bedik seluk kantong nah gitu. Nyata. Bedik-bedik seluk kantong nah gitu. Ah, seluk kantong kerang au. Pén bedik maan kangguang au. Di liu ni ada lebih masih kéné itu nih. Nih itu Kak kerang. Eh, salam, salam. Eh, nah, nah, salam, salam, Kak. Kak, saya ngebepes ya nih. Kak, saya ngebepes ya nih, nah. Eh, nah, eh. Kak, saya ngebepes. Kak, saya ngebepes. Kak, Kak, anu, Kak, salam, Kak. Ning, cing dadi nakal. Pang pinter. Rajin magaé nah. Nah, rajin magaé. Utang. Nah, rajin magaé biar pidan cek kal dadi nak rajin. Pang sing kuping memongol. Nah, nakal. Nah, ning nah. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Nah, jadi Mang jadi, Mang Bos jadi, Mang Bos jadi. Nah, Mang saja, Mang Bos jadi, nah. Pap, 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 pap. Mang Bos. Pap, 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 pap. Aja tuh. Sing nyak. Sing nyak. Sing nyak. Mai, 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 ben pok kan. Lah, kak panak né, bang sing cucu né, sing nyak jani. Ah, bedik kan, bedik kan. Né bené kan kanggo. Bené kan kanggo. Ah, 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 bang. Bekak tang, bekak tang. Duta kak nah. Bekak tang. Ah. Nah. Kak jani malu mulih. Kak malu kal mulih, malu kal di angkol-angkol nyak entos ngan ditu. Nah. Nah, Ning. Kak, Pak malu anu mulih lu nah. Nah, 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 nah. Bapak nak dungah-dungah masih ke dini. Ah, nah. Nah. Nah, balik. Oh, bapak sing lagi. Oh, muntu gén. Ni kan kelihan ni apa ni? Ya. Oké, kelihan. Mungkin mbok né wénten kan. Mbok né wénten. Pialang mbok né. Mbok né. Pialang. Ini cucu.